Samo, hvernig er læra? Já, takk fyrir. Erum við ekki að tala allavega eitt svona hefi óskjöla handa kallinum? Jú, takk. Láttu bara vaða. Þú veist að ég geri allt fyrir fúsakallinn. Takk þetta með þér í vinnuna og bjóttu félagunum með kaffinu. Svona! Þetta! Hvað þetta? Gjafabréf. Á námskeiði línu dansi. Við ráðum við vera að ræða og þú hefði bara gott að því að fara meira út. Afsakið þér, hvað séð þess að fá far hjá þér? Kósi? Ég var hérna spá í óskalag. Viltu koma inn í te, kannski? Bjóða manneski og gagstað kyni í tepolla, þýðir bara eitt, það vita allir, þetta alþjóðlegu staðall. Bara svo hrættum við sérst að miskil eitthvað. Og takk fyrir að drepa mikið. Það var ekki þetta.